Komunidade kontinua tara plasenta iha ai-hun sira iha área Tasi Tolu. Maske antes ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana no Autoridade Munisípiu Dili avisa ona ba públiku no bandu atu sidadaun labele tara plasenta ka bebé nia kaan iha ai-hun boot sira iha kapitál Dili, tanba fó impaktu ba ema nia saúde no kauza mau xeiru iha ambiente. Maibé iha kinta ne'e, bainhira ekipa GMN halo observasaun iha Tasi Tolu, área João Paulo Segundo nian, iha ai-hun barak mak kontinua eziste plasenta ne'ebé tau iha balde, sakola, karron no seluk tan. Rekorda katak tara plasenta iha ai-hun boot sira sai hanesan tradisaun husi sidadaun barak iha Timor-Leste, maibé iha parte seluk mós bele sai efeitu ne'ebé la di'ak ba saúde públika. Maske oras ne'e ai-hun boot barak iha kapitál mak parte sei atu tesi ona, maibé iha sidade ninin ai-hun sira nafatin sai alvu ba komunidade hodi kontinua mantein tara plasenta ba. Ekipa kobertura GMN.